Bu leyha 1944 senesi yapılğan vahşiy sürgünlikniñ neticelerinden biri. Qaramanlarımız doğulğan topraqlarından qoparılıp, yarım asırdan ziyade Vatandan marum etildiler. Öz seslerini bu diyarda duyuramadılar, sevgi ve emeklerini bu topraqqa berip olamadılar. Ne yazıq ki, olarnıñ taqdirini şimdiki yaş nesil tekrardan köre. Sürgünlikniñ farqlı çeşitleri ola eken. Bu sefer ayvan taşığan vagonlar degil de, mecburiy icretke itele halqımız. Türkü yırlağan qaramanlarımız balalıqta quvulğan yerden tek qartayğanlarında qaytıp oldılar. Şimdi ise icret etkenler endi ne vaqıt ana topraqta öz seslerini duyurıp olacaqları belli degil. Yaş neslimiz Vatanda yırlaycaq türküleri keçke qalmaması içün er bir vatandaş qolundan kelgenini yapmalı. Leyhamıznıñ qaramanları ise bizlerge kerçeklerni hatırlatıp öz türkülerini yırlaylar. Keçke qalğan türkülerini. Buralarda bizim evlerimiz, bizim qardaşlarımız, menim emcelerim, epimizniñ evlerimiz burada edi. A şimdi sovsem başqa oldı, men tanımayım. Bir dene tanıyım hayamızı. Ah yılan, qara yılan, bu dünya bize yalan. Bizim de kibi varmı da eken, Dünyada quvanmaya. Bizim de kibi varmı da eken, Dünyada quvanmaya. Qara deñiz yalısı, Qarada gir qarısı. Ah, ne yapayım, canı dostlar, Başımızın yazısı. Ahın eyleyik, canı dostlar, Başımıznıñ yazısı. Yavluğım serdim tele, Düştüm men ğurbet ele. Zon yavluğım Çurudı göz yaşımı sile-sile, Zon yavluğım çurudı, Göz yaşımı sile-sile. Al eliñe qalemi, yaz başıña keleni. Acep anda gömerler, Ğurbetlikte öleni. Acep anda gömerler, Ğurbetlikte öleni. Kökçe Fahriniñ qızı Safiye, 91 yaşında. 1925 senesi Qırımnıñ Sudaq bölgesine bağlı Ayserez köyünde doğulıp, sürgünlik vaqtında on doquz yaşında ola. Qırımğa ilk sefer 1968 senesi qayta. Köyündeki doğulğan evini yernen bir etilgen vaziyette tapa. Uzun vaqıt devamında qorantası ile çadır içinde yaşay. Milisler er kün kelip vatan toprağından qovalaylar. Ve Safiye qartananıñ qorantası Qırımdan icret etmege mecbur qala. Qırımğa daimiy avdeti 1989 yılı kerçekleşe. Şimdiki vaqıtta İçki rayonına bağlı Bulğalar köyünde yaşamaqta. Bu insanlarnıñ taqdiri acılar ile tolu edi. Yaş neslimiz bularnı unutmamalı. Bu acılarnıñ tekrarlanmasına yol bermemeli. Şimdi birlik ve beraberlik vaqtı.